Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ geh teˇ Chi hk'aw hkui htawˇ Christmas ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a meuˬ leh chiˇ mvuh, naˍ leh maˇ bvuhˬ chiˇ mvuh leh maˇ bvuhˬ, teˇ geh shiˍ daꞈ te toˇ ve kaꞈ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ maˇ bvuhˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh, laꞈ sheh caˇ leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ lawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ taˇ pui luˬ pui piˇ, G'uiˬsha piˇ laˬ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ sha ve biˇ piˇ. Merry Christmas, Happy Christmas, teˇ geh laˬ laˬ liꞈ hkawˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Chiˇ mvuh loˬ Merry Christmas, ha lehˬ ha lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Chi hk'aw hkui htawˇ Christmas ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a meuˬ leh chiˇ mvuh, naˍ leh maˇ bvuhˬ chiˇ mvuh leh maˇ bvuhˬ, teˇ geh shiˍ daꞈ te toˇ ve kaꞈ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ maˇ bvuhˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh, laꞈ sheh caˇ leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ lawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, bon htaꞈ dawˇ nawˇ taˇ pui luˬ pui piˇ, G'uiˬsha piˇ laˬ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ sha ve biˇ piˇ. Merry Christmas, Happy Christmas, teˇ geh laˬ laˬ liꞈ hkawˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Chiˇ mvuh loˬ Merry Christmas, ha lehˬ ha lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Merry Christmas, Happy Christmas, teˇ geh laˬ laˬ liꞈ hkawˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Chiˇ mvuh loˬ Merry Christmas, ha lehˬ ha lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ gawˬ daꞈ ve mvuhˇ hawˉ ehˉ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Mvuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ yanˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ piˇ la taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ dawˇ sha piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Juˇ hkawˇ bvuhˬ la chehˇ ve, ngaˬ ehˉ kuˉ hkawˇ na sha jaˇ. Kawꞈ daꞈ ve mvuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, miˬguiˬ yaˇ ve baˆ awˬ hk'aw, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon, neˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'aw lo yaꞈ la le, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la ve, miˬguiˬ hk'aw lo dawˇ sha dawˬ leh, chaw daꞈ hawˍ daꞈ chaw piˇ lo, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ g'a piˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, ha lehˬ jaˇ ve Christmas awˬ yanˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha piˇ. Juˇ hkawˇ bvuhˬ la chehˇ ve, ngaˬ ehˉ kuˉ hkawˇ na sha jaˇ. Kawꞈ daꞈ ve mvuhˇ kaꞈ awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, miˬguiˬ yaˇ ve baˆ awˬ hk'aw, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon, neˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'aw lo yaꞈ la le, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la ve, miˬguiˬ hk'aw lo dawˇ sha dawˬ leh, chaw daꞈ hawˍ daꞈ chaw piˇ lo, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ g'a piˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, ha lehˬ jaˇ ve Christmas awˬ yanˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha piˇ. Miˬguiˬ hk'aw lo dawˇ sha dawˬ leh, chaw daꞈ hawˍ daꞈ chaw piˇ lo, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ g'a piˇ. Nawˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve, ha lehˬ jaˇ ve Christmas awˬ yanˇ, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha piˇ. Merry Christmas to you all. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ le yoˬ. Yaꞈ puiˉ g'aˇ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui nawˬ paˇ lo jiˆ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkawˇ nawˬ paˇ lo jiˆ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, nyiˇ taw teˇ taw ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ peuˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ k'awˉ ceh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ chi teˇ hkui yaˇ nehˬ mawˇ htuꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a chiˇ mvuh a ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jaw chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ chi Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui a suh teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui shiˍ piˇ taˍ ve aꞈ kaˆ teˇ hpaˍ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh shiˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui aꞈ kaˆ eˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ te-oˬ. Te taˍ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a leh ngaˬ hui chaw g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, sorry, te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ bon maˍ ve kaꞈ maˇ te-o le. Liꞈ hkawˇ k'a ve leh pawehˇ te ve htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ te ve teˇ maˬ maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ ngaˬ hui pawehˇ te paˍ teˇ hpaˍ gu hehˇ g'a tuˬ awˬ pon le. Awˉ lawˉ peuˬ soˍ loˍ k'a chiˇ mvuh la tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htweˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htweˇ soˍ loˍ k'a leh chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htweˇ le soˍ loˍ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve ma ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. ရှိမလဲ အလွန်အေးတဲ့ ဆောင်းညလယ်မှာ လူပုံနဲ့လည်း ဖွာလာတော့မယ် သူ့ကိုနေရာပေးမှာလား နေရာပေးဖို့ ဘယ်သူရှိမလဲ အလွန်အေးတဲ့ ဆောင်းညလယ်မှာ လူပုံနဲ့လည်း ဖွာလာတော့မယ် သူ့ကိုနေရာပေးမှာလား သူ့ကိုနေရာပေးမှာလား Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. K'aoˍ geh hpaˇ neˇ htaˇ a sheˍ, hteˇ a miˇ pawˆ ciˇ paˍ yeˬ, a lehˬ a taˇ suh zeˇ myoˬ, peˇ taˍ baˆ geh sheˍ daꞈ k'o. Nyi sha le a? Nyi sha jaˇ le, cheuˬ jaˇ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ htaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi a k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo miˬ shiˍ moˍ leh jeˬ laˬ shaˍ k'awꞈ chehˇ k'ai la tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ awˬ pon nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. December laˇ paˆ chi g'aˇ, chi hk'e le le te chehˇ. Chehˇ sha kanˉ le yaˇ chehˇ le maˇ, doꞈ riˍ hpyeˇ k'o kehˬ chaw hpoˆ yaˇ, kaˍ nyi te seˇ caˇ lo la ve. Nawˬ e te maˇ pyawˇ pyawˇ ne, December neˇ pawehˇ te jaˇ te. Lawˬ kaꞈ ji teˇ hkuˇ lo ngeh chaˇ mvuh ve yehˬ. Teˇ nyi sha nyaˇ chaˇ le maˇ, a chehˇ te tuˬ laˇ hk'e kaꞈ, neˇ yaˇ daiˇ maˇ tuˬ yehˬ miˇ taˍ myaˇ. Suhˉ yehˬ laˇ ve neˇ yaˇ daiˇ maˇ, cehˇ hpehꞈ laiˉ hpaˍ yehˬ daiˇ maˇ, myaˇ le chi myaˇ neˇ to g'aˇ g'uˇ, sheˍ daꞈ hpoˆ tuˬ tehꞈ peˇ ve, liˇ peˇ hpoˆ tuˬ laˇ kehˬ ve, lawˬ kaꞈ maˇ maˇ htuˇ jiˇ hteˇ, daꞈ yaˇ chi luˬ te tuˬ siˉ te lo la ve. Suhˉ ve nyi ve teˇ suhˍ ne, December laˇ paˆ chi g'aˇ le, chi g'aˇ le ji le, hkuˇ suhˉ te te chehˇ. Chehˇ sha kanˉ le nyaˇ chaˇ le maˇ, doꞈ riˍ hpyeˇ k'o kehˬ chaw hpoˆ yaˇ, kaˍ nyi te seˇ caˇ lo la ve. Nawˬ e te maˇ pyawˇ pyawˇ ne, December neˇ pawehˇ te jaˇ hteˇ, teˇ hk'aw lo ngeˇ caˇ mvuhˇ ve yehˬ, ceˬ nawˬ sha nyi chaˇ le maˇ, a chehˇ tuˬ tuˬ laˇ hk'e kaꞈ, neˇ yaˇ daꞈ maˇ tuˬ yehˬ miˇ taˍ myaˇ. Sawˉ yehˬ naˆ ve nyi daꞈ maˇ, chehˇ hpehꞈ laiˉ paˍ yehˬ teˇ maˇ, myaˇ le chehˇ myaˇ neˇ to bvuhꞈ a k'o, shehˍ daꞈ dawˇ bvuhꞈ taˍ tuˬ ve, a le peˇ bvuhꞈ tuˬ laˇ kehˬ ve, lawˇ kaꞈ maˇ maˇ tuˬ jiˇ te, taˇ yaˇ chehˇ tuˬ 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 seˉ teˇ lo laˇ ve. Sawˉ yehˬ naˆ ve nyi daꞈ maˇ, chehˇ hpehꞈ laiˉ paˍ yehˬ teˇ maˇ, myaˇ le chehˇ myaˇ neˇ to bvuhꞈ a k'o, shehˍ daꞈ dawˇ bvuhꞈ taˍ tuˬ ve, a le peˇ bvuhꞈ tuˬ laˇ kehˬ ve, lawˇ kaꞈ maˇ maˇ tuˬ jiˇ te, taˇ yaˇ chehˇ tuˬ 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 seˉ teˇ lo laˇ ve. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. htaꞈ geh hpaˇ neˇ htaꞈ a sheˍ, hteˇ a miˇ pawˆ ciˇ paˍ yeˬ, a leh a taꞈ siˍ zeˇ myoˇ, peˇ taˍ baˆ geh sheˍ daꞈ k'o, Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ ve le, nawˇ hpawˇ bawˬ daꞈ yaˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi teˇ kuiˬ ngaˬ hui hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve meˍ siˍ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ, December ha pa, nawˬ ngaˬ hui po teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˆ keu shawˍ law teˇ hpaˍ, baˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ puiˉ hk'e awˬ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve. Miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ sha ha lehˬ piˇ mehˍ, awˬ htaiˍ hpu pehˍ ve chaw mehˍ piˇ sheˍ. Merry Christmas teˇ geh ha lehˬ ha k'aˉ, nyi ma sheˍ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ piˇ. Liꞈ hkawˇ k'aˉ leh chiˇ mvuh ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ jaˇ ve December. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ, December ha pa, nawˬ ngaˬ hui po teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˆ keu shawˍ law teˇ hpaˍ, baˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ puiˉ hk'e awˬ yanˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve. Miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ sha ha lehˬ piˇ mehˍ, awˬ Liꞈ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpaˇ ngaˬ htaꞈ jaˇ ve lawˬ jawˇmawˇ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ yaꞈ heh na na a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loꞈ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a jiˆ laꞈ loꞈ laꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ pon laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'a shaˉ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh chi htaꞈ chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo suhˍ nawˬ hkanˇ g'a hkoˆ g'a hui te tawˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sheh k'ai laˇ ve ngaˬ suhˍ nawˬ hkanˇ g'a hk'oˆ g'a hui awˬ moˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ kuiˬ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh, suhˍ loˍ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma Laˇ Yeˇ miˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shu shehˍ lo, oˇ tuˬ ve yehˬ maˇ ve Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui pawˬ lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve le pawehˇ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ taˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve a siˍ siˍ lehˬ chi ma ceh ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ a siˍ siˍ hk'aw lo hk'a loꞈ e leh g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ le teˇ hpaˍ le nawˬ hui htaꞈ taˇ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui pawehˇ te leh chiˇ mvuh k'ai laˇ ve awˬ moˍ hk'a peu-eˬ le awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ le nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawˍ gu taˍ ve yoˬ. Maˇ maˇ ve chaw kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ le ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ pon tiˉ k'o, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ tawˆ la le hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ pawehˇ te a ve hk'a peu-eˬ, pawehˇ te a ve hk'a peu-eˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ a siˍ siˍ hk'aw hk'a loꞈ e a ve liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon te leh le g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˆ hpehꞈ ve Shaˍ laꞈ David Twe awˬ bon te leh laꞈ shawˍ yuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi awˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ le. Hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ gu a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a laˬ ve teˇ hpaˍ laꞈ sheh htaˇ leh taˍ uiˍ piˇ a. Laꞈ K'ai laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le bon uiˍ jaˇ, nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ mui hpehꞈ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ hui pawehˇ te a laˇ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ ပထမ ဒုတိယ တတိယ pehꞈ piˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ ပထမ pehꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ law le, a kawehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te puiˉ jaˇ law. Ngaˬ hui eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh maˇ g'a eˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te shehˆ k'ai laˇ ve le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, maˍ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. A moˍ bawˇ yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui 24 nyi haˉ k'o liꞈ hkawˇ k'a tuˬ awˬ pon le, liꞈ hkawˇ teˇ peuˬ k'a cawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ geh lo liꞈ hkawˇ hk'a k'a tuˬ ve hk'a peu-eˬ le, awˬ bon te leh teˇ hkui chehˇ taˉ laˇ sheˍ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi ve teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'awˬ yuˬ sheh yaw pon laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a geh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yaw pon laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a te taˉ peuˬ. G'a te taˉ peuˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'aˇ nu kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh, nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a chi hk'e le g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon k'a dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ law piˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hpoˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve pawehˇ te leh chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ g'a te chehˇ htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha k'awꞈ jiˇ loꞈ la gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi yaˇ nyi ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hiˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Peˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Maˇ maw maw k'o yawˇ hui saˍ ve bawehˇ teˇ hpaˍ g'a hpiˍ tuˬ awˬ bon cawˬ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi yaˇ nyi ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chi htaꞈ cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ laˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui g'a chiˇ mvuh taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ la kuiˬ, hiˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve maˇ heˆ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ yanˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ a suhˍ suhˍ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 51 hpehꞈ ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 51 htaꞈ k'a peu ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve a suhˍ suhˍ chi htaꞈ chaw kaꞈ co ceh jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le taˇ te chehˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e le chehˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ meuˇ taˇ yuˬ chehˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh te shaˍ. Awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ tawˇ te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le taˇ te chehˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e le chehˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ meuˇ taˇ yuˬ chehˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh te shaˍ. Awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ tawˇ te maˇ g'a-oˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le taˇ te chehˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e le chehˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ meuˇ taˇ yuˬ chehˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh te shaˍ. Awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ tawˇ te maˇ g'a-oˬ. Shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le taˇ te chehˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'e le chehˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ, zuhꞈ meuˇ taˇ yuˬ chehˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le te ve co ha htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh te shaˍ.